Pantai Panrita Lopi yang berada di kawasan Muara Badak ini murni dikelola warga sekitar. Nama Panrita Lopi sendiri diambil dari nama sang pengelola di tempat asalnya, yakni Sulawesi Selatan, yang memiliki arti pencipta kapal pinisi. Memiliki luas kurang lebih 136 meter persegi, pantai yang dibuka sejak 2017 lalu menjadi salah satu spot yang menarik. Jika di tempat lain pantai selalu identik dengan pohon kelapa, maka berbeda dengan pantai ini. Pantai Panrita Lopi lebih memilih menanam pohon cemara yang membuat suasana pantai semakin teduh.